Maulia tema di saluhut na diho na baru diho amang baru mada bujarum tu napapot dang di idamata alay takas doi nang di idaroha tangad do botohon ujung ngai jari-jari sudido marsigat jange noaeng pe ada do nabalga ada do nang nageleng hokko po do gelengi maradu tu dia pitaho jong do hami dison hula-hulam naeng pasahat to parbueni holong marhite-hite ulos nagajang ulos herbang ulos sitoro rabu nung ngagabe ho amang baru dohot do diho ito di pasu-pasu amat tanabiyata marhite-hite lume-lume ima diaka berenami gajang mabarita gabe gajang mabarita horas tupakon ni amatta na martua debata atong dohonon nami masongop padohan di nama tua itu bumasi marlata-lata di topi ni tapian sa itu bumatu jalan nyariot di hamuna dua mang baruko na baruku silas ni roha totong ma hamu diramoti Tuhan naipe padde nami naeng pasaton nami mauluson mangulosi daging ni amang boru dohot na boruk kudison molo mangulosi todimuna na dua amatta na martua debatado sehat mahamu na dua dipasu-pasu debata tu dia pe kamu mangalaka totong ma dipasu-pasu debata takas ma be kamu ma musik nomor 7 letak kamu bisa ya Dulu hali mengalir hamu hubas makubasi hami noaik pe asadong lilit tonommu ting mi molo makubasi diaka ulaon ni hula-hulam do diaka ulaon namarragami on ima madar hela dah mang baru las molo mang imo molo ate mak itu bae ma musiki sejari bolong ku baru diari yang bawadar tai kapoanom tu paradatoni atong dohonon nami masongot padohon ni nama tua asa firma poki bahul-bahul ma pasalongan pirma to di muna na dua dinalaw pa uti-ut ima berenami no pinasahat ni debata las maramu lucu-lucu ma nangaka pangawan emma tutu boleh ada mak baik horas cuma tulu ada pala horas baik sudah mama baik nala
kadung don baik tu si majujung ni helatai do ido baik mak tua sudah kita baik nalana kadung do oh lo Soras. Ngabe tulang. Ngabe. Tahu duti ma, tu dia ma se. Tu pahopu ma. Tu pahopu. Persadam ma tulang na berju. Di gora ma, bere nami. Ida, hudul ma dia bawa. Mola ma di Tuhan nunga sahabe pasu-pasu ni aka hami tu na tuam lumobi ma damang do dainang nong jumolo di siala saluhut na diaka naulina dengan na binasan itu Tuhan di hamuna dung sorang diaka pahapuna Roma silas ni roha di hita di bertikian naulina dengan di basa tua hamuna hipason saat di kamuna ima sobamuna tuhami marhite ulau nagok ima disulak-sulak pahopu nuaing pelai do ito las maruham dinaro hami mabuan ima ulus apa bagana lomak asalomak ma tujuluanon anggia ma tamyang nami saluhut na katulang na ima tutubumon berekon naksongon ima beberekon asanggia tuari na mangihut mabuan na kasilas ni roha di julum naksongon ima ng tua naksongon ima ng uli dia karoha naksongonima di saluhut na dia kapas-pasu na isipasasun ni Tuhan di hamuna sekeluarga lain do iboto nami lumubima di berekon ng ibebereku untuk mereka kami bergembira lah ya tulang dan non-tulang datang di sini membawa ulus biarlah ulus ini menjadi berkat bagi kalian bertiga biarlah kalian bertiga kiranya diberkati Tuhan selalu diberkati Tuhan dalam pendidikan dalam jodoh yang sudah mencapai umur, biarlah Tuhan memberikan berkatnya buat kalian. Amang pakucin nami. Iya tulang. Neng pasaton nami ma ulo sa pabagan alomakon nima tu pohon nami. Bedamang ma musik na obar tu si. Keculu do. Wakaro di banjala amat konang amado tulang jala anak nonang mere amado uliha di bereon tulang na ulilagu manu padma kebibina muda tulami